Bak tuboh geutanyoe geupeugét isyarah lé Allah 25 droe rasul. Sikati 204.000 nabi, geusareng lé Allah 313 nabi. Dari yang pertama Nabi Adam, antara Nabi Adam keu Nabi Idris na tujoh droe nabi yang tidak disebutkan dalam Al-Quran. Antara Nabi Idris keu Nabi Nuh na lhée droe nabi yang hana wajéb taturi nama. Ujong-ujong geusortir lé Allah jeuet keu 25 rasul. 25 rasul na tanda bak tuboh droe dan tuboh lôn. Toh Teungku, bak gaki 10, bak jaroe 10, bak ulée limong. Jak tamita nyang toh, 10 bak gaki, aneuk gaki limong-limong, wie uneun tamah 10. Aneuk jaroe wie uneun limong tamah limong 10. 10 tambah 10 sama dengan 20. Bak ulée limong, dua mata, dua punyueng, saboh lidah. Nyan keu tanda rasul 25 droe geubi isyarah lé Allah bak tuboh manusia. Asmaul Husna, mulai daripada kalimah Ar-Rahman ditutupi oleh kalimat As-Sabur, na bak paleuet jaroe droeneuh hai bang, na bak paleuet jaroe droeneuh hai mak. Neukalon blah uneun meutuléh 18, neukalon blah wie meutuléh 81. 81 tambah 18, 99. Ha, boh kalon. Nyoe, ngieng keunoe. Keunoe ngieng. Nya. Nyoe paleuet jaroe. Ha, lôh buto bacut. Nyoe sa. Sa. Nyoe lapan. Sa ngon lapan lam bahasa Arab geupeuna lapan. Ha, ngieng keunoe teuma. Nyoe lapan lam bahasa Arab. Nyoe satu sama dengan 80. 81 tambah 18, 99. Na bak paleuet droe. Ci kalon lé masing-masing. Kadang hana lé. Artinya, fi ahsani taqwim, kita manusia yang paling baik bentuknya. Tapi jaroe geutanyoe gadoh tapoh gob, jaroe geutanyoe tacok ata gob. Di sinolah hilangnya keberkatan tangan kanan dan tangan kiri tanyoe. Ka, woe bak thot. Ah, watée geuteumeung nama Ahmad, jak seutôt peundeta. Hai, ci kalon siat nyoe, nyoe peue nyang Ahmad nyoe? Hasil kesimpulan karena panjang that cerita, ipeugah lé peundeta nyan, nyoe adalah nur yang akan lahé pada aneuk muda nyan. Artinya, pada pemuda tersebut tersimpan nur Rasulullah, nur Nabi akhir zaman, namanya Ahmad. Karena penasaran, beudôh ureueng inong nyan meuheuet meunoe. Meuheuet ureueng agam nyang na nur Nabi nan meuheuet beujeuet keu lakoe gobnyan. Geubeudôh dari nanggroe Syam geujak peugöt gubôk, antara Syam ngon Meukah geuduek bak teungoh. Geupeudong saboh gubôk, geuduek bak gubôk, geukheun bak aneuk buah dua, "Hai, awak kah kadang i luwa dua keuh. Ka jeungeuk ureueng nyang lewat nyang putéh muka meucahya lagée buleuen purnama. Oh, ka kalon kah, kah galak keuh, nyang ka tutôp siat beuh." Beuh. Dong dalam. Ureueng inong nyan duek dalam, bodyguard duek i luwa. Kalon teuk. Siuroe, siminggu, sibuleuen. Lewatlah gerombolan ureueng nyang meukat dari nanggroe Meukah keu nanggroe Syam. Meutuléh bak beundera hitam, Bani Muthalib. Bani Muthalib. Teutôp, bang, piôh lé siat. Geutanyong lé ureueng mé guda, "Peue na pareksa sim ngon STNK?" "Peue sim ngon STNK nyoe kon Honda." "Lôn nak tanyong ureueng droeneuh soe lé?" "Peue hana mata keuh?" Geujaweueb lé ureueng mé guda. "Kan kutanyong cit, ipak ka jangak ai bak beundera peue meutuléh." "Hai Bani Muthalib, nyan keuh kamoe aneuk-aneuk Abdul Muthalib, bèk na katuri. Man droeneuh soe nyang hitam nyoe?" "Lôn Abu Lahab, pura na man. Na lawan. Pura keuneuk tanyong nan lôn kah, kusoe bak igoe keuneuk. Hana meurusan lôn kah, kah soe?" Beungèh that Abu Lahab watèe nyan. Ilôn meunan kudeungoe, kudeungoe sampéng watèe nyan beungèh that. Nyan soe lom? Abu Jahal. Nyan likot nyan Abu Talib. Nyan tari nyan soe? Nyang putéh nyang cukôp lagak nyang lagèe buleuen purnama. Nyan adék kamoe, soe? Abdullah. Rupanya Abdullah ayah Nabi, adék daripada Abu Lahab. Sama dengan Nabi Muhammad lahé neuh daripada Aminah, suami neuh Abdullah. Sama dengan Abdullah adék daripada Abu Lahab, berarti Nabi Muhammad keu Abu Lahab abua kon apa. Dia kok trek katakan Abu Lahab apa Nabi? Apa Nabi adék ayah tu. Sedangkan ayah Nabi adék daripada Abu Talib. Ka keuh kalau uma tari that luar biasa tampan. Ilapor, "Tuan, kayaknya pemuda yang engkau tunggu sudah ada di hadapanmu." Geubuka jendela, geusalop. Inoe peue takheun meunyo tabuka jendela? Buka, salop, silak, buka cit. Ka keuh geusilak jendela, geubuka jendela, geusalop jendela, geupeukiak jendela. Geungieng, "Wow, beautiful. Cukup ganteng dirinya, putih bersinar mukanya. Tanyakan siapa namanya." Plueng keudeh. "Hei, aneuk muda, siapa namamu?" "Aku Abdullah bin Abdul Muttalib." Iplueng lom keudeh, "Tuan, namanya Abdullah." "Wow, luar biasa. Namanya tidak pernah kudengar. Hei, pergi kepadanya, lamarlah dia menjadi suamiku." Iplueng ipeugah, "Tuan, tuan kami di sana melamar engkau menjadi suaminya." "Hei, aku sudah menikah loh." "Oh, udah menikah?" "Iya." "Plueng lom deh, Tuan. Pemuda itu sudah menikah." "Hei, aku tidak mau tahu. Dia mesti jadi suamiku. Aku sangat suka kepadanya." Jak plueng lom deh, sagam nyan ka mulak-balik ka hék. "Tuan, cintailah kami. Kami hanya rakyat jelata yang bekerja mencari sesuap nasi untuk kami bawa pulang kepada anak-anak kami." Jadi peue masalah teuma ilée? Tuan kamoe meuheuet gata beujeuet keu lakoe gobnyan. Neutem laju gurée, mai geupeucat kamoe, kamoe hana pat keureuja tuan eu. Geukheun lé Abu Lahab, "Hai, i kamoe meujak keu jak meukawen keunoe. Meujak meukat u nanggroe Syam, gabuk mantong wén nyoe wén jih. I kamoe meujak meukat ilée, lheueh meukat ideh kamoe muwoe keudeh u Arab, u Arab, u Meukah. Trok keudeh kamoe musyawarah, kareuna Abdullah nyoe adék kamoe ka lheueh meunikah ngon Aminah. Ideh lam pakat, lheueh pakat meunyoe na paih, meunyoe na idin, jaklah keunoe, meunyoe hana ka keuh hana riwang lé." Oke, oke, deal, deal. Ah, beurangkat. Lheueh beurangkat, lheueh meukat, woe lé keudeh, geuceuritalah lé ureuëng ramé-ramé, "Abdul Muthalib, ayah kamoe, meunoe, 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 rauh kamoe sibuleuen nyang ka u likot. Kiban peundapat ayah? Na sidroe ureuëng inong galak keu adék geutanyoe, ilakée beujeuet keu lakoe jih." Peue geujaweueb lé Abdul Muthalib dah bahasa geutanyoe, "Hai, meunyoe jeuet bak rai, peue meudaleh bak lôn." Nyan ban gét akai Abdul Muthalib, ayah, nek Nabi. Cuman bak Aminah kiban peundapat Aminah, ilôn kiban kheun ayah, meunan bak lôn. Nyan rupa jih mak Nabi. Kira-kira na lagée mak Nabi gampông nyoe? Maksud lheueh deungoe ceurita teuk geucukai-cukai droen. "Dek, sayangku, cintaku, istriku, mari sini, peluklah diriku." Ha, ka geuuem, lheueh geuuem-geuuem, geungieng gutée-gutée lam teumpat éh. Sira geupicék-picék gutée geukheun, "Dek, geutanyoe kon umat Rasulullah?" "Nyo bang." "Na cinta keu Nabi?" "Cukup cinta ku bang." "Na cinta keu umat Nabi?" "Sangat cinta ku bang." "Ilôn meuheuet akai mak Nabi beutreun bak kah malam nyoe." "Pakon meunan kheun bang?" "Na keudeungoe bunoe geuh di teungku dakwah. Mak Nabi hanjan geulakée, seunang até geulakoe meukawen dua. Kira-kira kah kiban?" "Eh, kabi lôn woe ngon Kak Rohani." Maksud kira-kira nyang geulakée malam nyoe, neupi idin? Neupi idin? Ha. Yo teuh geutanyoe, lakoe geutanyoe geumeukawen ngon ureuëng inong laén. Ah, watée na ureuëng inong meukawen ngon lakoe geutanyoe, peue takheun keu ureuëng inong nyan? Peulakor. Perebut laki orang. Jeuet takheun keu ureuëng inong nyang peulakor? Hanjeuet. Ureuëng agam jeuet meukawen ngon inong toh nyang hawa, toh nyang galak. Riri galak toh nyang hawa geupiléh laju, na nyang tumbon, na nyang pijut, na nyang panyang, na nyang paneuk. Meunyoe na ureuëng agam peuet droe peurumoh geumanfaat lam rumoh tangga. Nyang panyang peurumoh kadang meusangkot layang aneuk ai, ka cot siat. Sira geugrôp-grôp na. Ka jeuet geucot. Nyang paneuk, ka lôb sayuk moh HP ilôn rhot, ilôn hana kulôb meukhok ulée ku, jeuet geulôb nyang paneuk. Nyang tumbon lakoe tukang tulak moto meu, ureuëng inong tukang seumula bak gob, hana rangkang watée geuduek geuyue duek inong tumbon ikeue ngat meupadok uroe. Manfaat. Nyang inong pijuet nyan model jak-jak, jak u Banda, jak u Langsa, pakon pijuet, seumaken pijuet seumaken hemat minyeuk. Maksud tapeuduek nyang tumbon nyan dua gagah ka beureutoh ban Honda. Eh jih na manfaat ban peuet droe ureuëng inong. Maka damé-damé, maka kamoe ureuëng agam piléh-piléh lah ureuëng inong. Dalam udeb nyoe le that harapan, mandum teusaban na cita-cita. Nyang gohlom kawen bék breh hai rakan, laju beurijang meurumoh tangga. Hanseb jeulamé nyan kon alasan, asai mak tuan beu-ék tagoda. Tarayu beugét haba takarang, mangat preh rakan jeulamé gata. Apai doa-doa peungaséh, pruh teuh mak tuan ngat preh jeulamé. Lakée doa peungaséh teungku, neubi doa peungaséh lôn keuneuk pruh mak tuan, sikureueng-kureueng jih ka hana murah that, ék preh beujeuet. Man meunyoe tajak bak teungku, doa-doa gét geujok. Man meunyoe tajak bak dukon, ya meunurot nyan. Cok doa, tapuwoe rumoh takheun teuk. Boi bintang, boi bintang kala, roh tujoh seumangat, keulapan roh kan ngon roh lolo simpan lam busoe cudoh lapéh ka éh bék teungot kadu bék teunang beuteubayang sabe keupada aku. Peumaneh, peumaneh muka jireumeh lagée punggong guda. Meunyoe putéh ban Teungku Harun, meunyoe hitam ban Teungku Raban. Tapruh di foto mak tuan teuh. Talakée beupri jeulaih. Nyoe tameukawen ngon inong tari gincu keu bibi han ék tapeuna. Nyoe tameukawen ngon inong ceudah geutanyoe susah ramé gob hawa. Sahoe han jeuet tajak. Meunan tateubiet cit kana bang dong deungon klik-klik peurumoh teuh pui peulaku. Nyoe tameukawen ngon inong putéh bacut meucureh parot bée raya. Nyoe tameukawen ngon inong hitam taba u peukan malée teuh raya. Nyoe tameukawen ngon inong tumbon hona meuayôn tajak u banda. Nyoe tameukawen ngon inong pijuet watée tauet tuleueng teuraba. Nyoe tameukawen ngon inong jalang watée malam mita beulanja. Nyoe tameukawen ngon inong jahat hana beureukat lam rumoh tangga. Nyoe tameukawen ngon ibu guru kadang jeuet keu babu lam rumoh tangga. Nyoe tameukawen ngon aneuëk teungku modal beujeuet kulhu tabaca doa. Nyoe tameukawen ngon aneuëk peumborong tanyoe beucarông tipée soe nyang na. Nyoe tameukawen ngon aneuëk toke beukayém sabé puwoe beulanja. Nyoe tameukawen ngon inong janda stamina beuteuga bak jeumpoh dua. Bék talong ngon lakoe awai. Nyoe tameukawen ngon inong kleprit. Hék bak tamari tapeugah haba. Kamoe meumita peurumoh-peurumoh nyang salehah sebagaimana salehahnya mak Nabi kepada Abdul. Adak kamoe woe mak hai, kamoe mita beulanja sapeue hana kamoe puwoe. Bék beungéh droeneuh, bék neudot-dot lakoe. Nyoe watée geu lakoe lagée geukalon musoh. Neutamong keunoe bak lôn jameun sapeue taneupo na neupeukolor sagai nusoe. Nyan dua-dua keudeh pulan pulai di lakoe teungoh geunonton bola bak nyoe geumat lé peurumoh. Kawoe, kawoe. Inoe ka duek hana sapeue na, kawoe lam kama paleng kureueng na aneuk-aneuk. Dosa teuh. Ureuëng inong nusyut keu lakoe. Meunyoe maté lakoe, hanjeuet geucok harta pusaka bak lakoe. Ureuëng nusyut nibak lakoe, peue ibadat nyang geupeubuet Allah geutulak han geuteurimong. Ureuëng nusyut nibak lakoe, hana wajéb geukira nafakah lahé ngon batin. Geujak ureuëng inong jak pasah bak KUA, "Oh, Teungku Imum, oh, KUA, lôn reuncana neupasah ngon lakoe." Geutanyong lé Teungku Imum, "Pakon ka lakée pasah?" "Lakoe lôn hana geuwoe, hana geukira." Telepon Teungku Imum, telepon lakoe, jak siat u kantô, "Pakon hana kakira?" "Kiban kukira jih nusyut." Ureuëng inong maté dalam keuadaan nusyut asoe nuraka, meunyoe lakoe hana geuridha, Allah teuntée hana geuridha. Cintailah lakoe-lakoe kita. Bék dot-dot, bék dot-dot. Adak meurencana neuk glueng geuh nyan i rumoh neuk glueng, bék ban kawan pih. Malée that lah kamoe-kamoe agam. Kon mangat kamoe jak mita beulanja hai mak. Takala sidroe ureuëng inong ka geupake ngon sidroe lakoe, neujak u keudè Meureudu, neujak u keudè-keudè u Sigli, neujak neujak bloe céng rumoh tangga saboh. Neunoh céng rumoh tangga, nyang model jeuet duek tanyoe watée. Neupuwoe rumoh, neucok brok akai lakoe, neupasoe dalam plastik, neupeuduek ateueh céng padub kilo dai ék. Bata-eu 2 on sagai. Anian neucok keubaikan lakoe. Umu 15 thon, umu 20 thon geumeukawen ngon droeneuh. Nafakah droeneuh, bu droeneuh lakoe nyang bi. Pakaian droeneuh lakoe nyang bi. Keugiatan droeneuh lakoe nyang bi. Segala aktivitas kehidupan droeneuh lakoe nyang bi seulama 30 thon. Tapeuduek keubaikan lakoe, tapeuduek ateueh timang nyan takalon padub kilo iék keubaikan. Iék 20 kilo ataupun kadang jiputa sampai beureutoh kilo-kilo. Cok keuburukan lakoe, peuduek di sagoe bintéh, meugot. Takala sidroe ureuëng inong ngon ureuëng agam teungoh geupake karab di ambang perceraian, karab di ambang kehancuran rumoh tangga, keunangilah perjuangan dahulu masa dirinya. Watée phon geutamong lam kama lakoe geubeuet saleuem, "Assalamualaikum ya Baba Rahmah." Sunat nyang deungoe aneuk muda-muda nyang reuncana meunikah thon nyoe. Sunat beuet saleuem tamong lam kama rumoh. Phon-phon idéh kama keue lé. Pintoe keue, "Assalamualaikum ya zaujati, ya sweetie, ya honey." Peue maksud jih? Kalimat-kalimat yang cantik lah tapanggil. Hana lakoe di, hana peurumoh di dalam rumoh, di dalam kama iduek. Tok-tok pintoe sigoe teuk. "Assalamualaikum ya baba rahmah, sejahtera kepada kamu wahai pintu rahmat." Karena bak ureueng inong iduek pintoe, bak kamoe iduek aneuk gunci. Barô tuha pintoe apabila ilop aneuk gunci, ma meunyoe paih ruhueng pintoe, meunyoe rayeuk aneuk gunci, ka keu meunurot nyan. Nyan pike keudroe, bèk pike bak lôn. Geujaweueb lé ureueng inong nyang na lam kama, "Waalaikumsalam ya sayyidal aminin, sejahtera pula kepada engkau wahai pang ulèe aman." Artinya, bak lakoe geutanyoe iduek aman geutanyoe. Ureueng inong apabila geuék ngon lakoe droe, hana peureulèe jak lom lé gob, hana peureulèe tanyoe nyang tho jeuengok-jeuengok, peudrop, hana lé pakon, aman tanyoe lagèe gob teuh. Tapi meunyoe ngon lakoe gob, hana aman. Meunyoe ngon peurumoh gob, na peue talum-lum, Teungku Imum na geutamong keunoe. Bapak geuchik na lewat keunoe. Aneuk muda na ilum-lum keunoe. Kadang-kadang i video, ka tanyoe ilop lam YouTube, ka tameu'en nyan di lam YouTube. Ya teuh, tapi ngon lakoe droe hana. Jinoe nyang hireuen lôn hai mak meutuwah, ka galak Teungku ureueng buta ngon ureueng nyang hana buta mata. Neukalon uroe nyoe, ureueng nyang na mata geupakèk kaca-kaca mata, galak keu lakoe gob. Ureueng nyang na mata pakèk kaca-kaca mata, galak keu peurumoh gob. Padahai kacamata na, tamah kacamata lom, geuturi peurumoh droe geuh, geuturi peurumoh gob. Peurumoh droe geutumbon, peurumoh gob pih jeuet. Ka taturi, meusti lam seupôt, ta uem nyoe. Ban ta eu pih jeuet, nyang peurumoh gob hana cit, uem cit walaupun pih jeuet. Ka taturi. Adak geutanyoe ureueng inong meusti geutamong lakoe gob lam kama geutanyoe. Adak tageue-geue tamat inoe ta eu peue na ceurupée bak bah geuh ngon teupée. Meukumih, lakoe gob hana kumih, lakoe geutanyoe na kumih, nyoe keuh nyang hana meukumih pih tamong lam kama tanyoe. Nyan gara-gara mata até geutanyoe hana beutôi lé, ibadat hana beutôi lé. Sehingga terjadilah zina antara zina nyoe ngon zina jih. Ka keuh? Ka geubri idin lé mak Nabi, artinya ridha dia. Eunteuk malam, mak Nabi ngon ayah Nabi suami istri, ya, bersenggamalah, melakukan hubungan badan karena Allah. Nya keuh, dak saah nyan. Tatkala jatuh manikam Abdullah dalam rahim mak Nabi, bertemulah dua sel telur. Allah geupeurintahkan kepada malaikat, "Ya malaikat yang ada di langit dan yang ada di bumi, wahai malaikat mukarrabin, wahai malaikat penanggung arasy, bertakbirlah engkau, bertahmidlah kalian, bertasbihlah kalian semua, memuji kebesaran-Ku." Geutanyong lé malaikat mandum, "Ya Allah, apa hari ini? Apa yang terjadi hari ini? Hari ini aku buntingkan Aminah." Nyan keuh saah nyan mak Nabi ka lam buleuen peue Teungku hamil mak Nabi? Bulan Rajab. Rajab, Sya'ban, Ramadan, Syawal, Zulqa'dah, Zulhijjah, Muharram, Safar, Rabiul Awal. Lahirnya Nabi pada bulan Rabiul Awal tahun 12 Rabiul Awal tahun fil, pun 1000. Thon gajah. Pakon geupeunan thon gajah? Eunteuk lôn tamah. Nyoe ceurita nyoe lé ureueng nyang galak keu ayah Nabi. Kan ka geuéh sapat geuh. Berpindahlah nur nyang na bak dhoe ayah Nabi, berpindah pada dhoe mak Nabi. Tetapi ketampanan Abdullah tidak berkurang dengan berpindahnya nur itu. Singoh beungoh beurangkat lom nyang meukat u kota Meukah. Trok keunan bak teungoh jalan lagèe surah bunoe, geukheun lé Abdullah, "Wahai pemuda yang menjaga kemah, mari kalian ke sini. Sampaikan kepada tuanmu, aku sudah siap menjadi suami untuknya." Iplueng awaknyan, ipeugah, "Tuan, kabar gembira untukmu." "Ada apa?" "Itu pemuda yang engkau nanti-nanti, dia sudah setuju menjadi suami untukmu." Geubuka lom jendela geukalon. "Eh, lôn han lôn tem lé ngon pemuda nyan." Geutanyong pakon han tem. "Hai, nyang lôn harab bak pemuda nyan adalah nur yang ada pada dahinya. Karena nur itu adalah nurnya seorang nabi yang namanya Ahmad. Aku ingin menikahinya, aku ingin dia menikahiku, agar nur itu berpindah ke dalam perutku. Tetapi kayaknya di dahinya sudah tidak ada lagi, barangkali sudah berpindah kepada perut istrinya. Aku tidak mau lagi nikah dengannya." Kira-kira pertanyaan yang kedua, soe nan ureueng inong nyan? 100 ribèe. Ka dua boh kutanyong. Kalau peugah na pertanyaan lama. Soe nan ureueng inong nyan? Fatimah, Fatimah Syam. Nyan hana sie, barang meuta awak jaweueb. Pane sip ma 100 ribèe limong nyoe. Nyoe khusus nyang jaweueb sidroe mantong. Ateueh nama jaweueb dua Nabi. Jibeuleu akai mana rugoe lôn. Buka. Ka saboh saja, ni ingat. Maka buntingnya Aminah, malam pertama tron Nabi Adam alaihissalam, Geujak peugah ban ubak Aminah nyang gata khandong Rasul mulia. Buleuen keudua treun Nabi Idris alaihissalam, geujak khabaran ubak ibunda Rasulullah nyang gata kandong Rasul akhiruz zaman. Buleuen 3, buleuen 4, buleuen 5, buleuen 6, buleuen 7, sampai trok bak Nabi Isa buleuen 9, namailah namanya Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Padub droe ureueng inong nyang na dalam komplek nyan, dalam rumoh mak Nabi watée melahirkan? Empat wanita. Yang pertama ibunda Nabi, yang kedua ibu angkat Nabi, yang ketiga Asiah, yang keempat Maryam. Leubeh bak nyan geupeutreun budiadari sehingga peungeuh rumoh meucahya troh u langét. Watée lahé Nabi Muhammad, ubena Iblih jiklik ubé raya. Watée uroe nyoe geutanyoe tapeurayeuk uroe lahé Nabi Muhammad, Wahabi pun iklik ubé raya. Watée lahé Nabi, Iblih nyang klik. Watée tapeurayeuk uroe lahé Nabi, Wahabi nyang klik. Maka Iblih ngon Wahabi santeun neubôi. Jeuet kheun ikah, ikah Iblih muka manusia. Beungéh. Ka. Ka lahé Nabi Muhammad. Di kota Meukah meuadat bak watée nyan soe mantong nyang lahé aneuëk manyak mé jiôh u pergunungan. Pakon? Karena pergunungan adalah jauh daripada virus. Jauh daripada penyakit-penyakit, karena kota Meukah le that penyakit watée nyan. Pakon Teungku? Meunoe. Sigohlom masa Nabi Muhammad dikandungi oleh ibundanya Aminah, kota Meukah dalam keadaan haru-hara, mak. Kon lagée kota tanyoe jinoe. Kota Meukah sigohlom Nabi Muhammad geukandungi oleh Aminah, bak kayée timoh, tapi ôn jih hana. Bak kurma jih timoh, ôn jih na, boh itan. Mon bubé raya ié jih han teubiet. Binatang-binatang ternak pijuet-pijuet le nyang maté. Barang-barang dagangan meuhai-meuhai. Pakon? Karena langka tapeuet macam bunoe. Nyan ban keadaan jahiliyah awai. Geubi dalam keadaan haru-hara, maka Nabi Muhammad rahmat lil alamin, kon rahmat lil Islam. Keu alam, keu kafé mandum keunong, keu binatang mandum keunong. Ubena makhluk lat batat kayée batée, ulat pacat cangguek purée, apa lahu apa gensé. Sampai trok bak ulat nyang meubulée mandum keunong rahmat deungon lahé Nabi. Walau na uroe nyoe nyang ureuëng han jeuet peugét maulid Nabi, nyan neumbôi siploh bah inan keudeh, tanyoe tapeubuet ju lagée tapeubuet nyang kakak. Ka. Lahé lah Nabi Muhammad. Hai mak, Nabi na peuet droe mak, deungoe lam seujarah. Mak Nabi na peuet droe. Peurtama mak kandong, nyang keudua mak susu, nyang keulhée mak tuan, nyang keupeuet mak angkat. Atau disebut dengan mak yang kedua setelah Aminah. Mak yang pertama Aminah, mak kandong droeneuh, mak susu dua orang. Yang pertama Suwaibah, yang kedua Halimatun As-Sa'di. Yang keempat ibunya Nabi, ibu mertua. Padub droe, na nyang peugah peurumoh Nabi 9 droe, berarti mak tuan 9 droe. Na nyang peugah peurumoh Nabi 11 droe, berarti mak tuan 11 droe. Nyang keupeuet mak angkat Nabi. Yang mendidik Nabi, yang menjaga Nabi. Tatkala Nabi Muhammad geuajak oleh Aminah untuk jak saweue kubu ayah geuh, beliau ikut serta. Tatkala wafatnya Aminah di Abwa, Nabi Muhammad geujok bak ureuëng inong nyan geuasuh deungon Abdul Muttalib, dia pun masih ada. Tatkala Abdul Muttalib meninggal dunia, beliau mengikuti Nabi dan peulara sajan Abu Talib, gobnyan mantong na. Tatkala Nabi Muhammad usia 25 thon menikah dengan Khadijah binti Khuwailid, beliau pun masih sajan Nabi. Tatkala Nabi Muhammad jeuet keu rasul umu 40 thon, gobnyan mantong sajan Nabi. Tatkala 52 thon Nabi Isra Mi'raj, neuteurimong amalan keubaikan seumbahyang siuroe simalam limong boh watée, geutamong lam syeuruga, geutamong lam nuraka. Selepas jauh daripada perjalanan Isra Mi'raj, geukheun lé Rasulullah, "Aku telah melihat bagaimana ahwal keadaan dalam neraka dan dalam surga. Begitu cantik dalam surga sehingga Allah menyediakan budiadari." Geutanyong lé sahabat, "Na tari-tari budiadari?" Luar biasa. Neujaweueb lé Nabi, "Hai, beutateupeue, lheueh lôn lahé daripada Aminah sebagai ibu kandungku, dialah ibuku yang kedua." Kira-kira soe nan geuh? Soe nan? Hah? Nyang jeuet jaweueb lagée biasa, 100 leubeh. Soe nan? Ummu Aiman nama lakabnya, nama aslinya Barakah binti Sa'labah. Nama aslinya Barakah binti Sa'labah. Dia ibunda Nabi yang kedua, yang selalu menjaga, mencintai Nabi. Ho nyang geujak geujaga Rasulullah setelah kematian ibunda tercinta di negeri Abwa. Neupeugah lé Nabi, meunyoe peureulée taneuk meunikah ngon ureuëng inong nyang na di syurga, meunikahlah bidadari nyang ka na di donya. Geutanyong, "Soe ya Rasulullah?" "Mak lôn nyang keudua, Barakah binti Sa'labah atau dinamakan dengan Ummu Aiman." Beudôh sidroe aneuk muda menikahi Barakah binti Sa'labah. Setahun kemudian hamil dia, melahirkan seorang anak, diberi namanya Aiman. Ka na aneuk agam geuboh nan Aiman. Watée ka na aneuk agam geuboh nan Aiman, lakoe droeneuh nyan hana neuhôi lé keu mak Nabi nyang keudua deungon panggilan Barakah. Barakah nama aslinya, geubalek hôi deungon nama lakab Ummu Aiman. Ummu artinya ibu, Aiman anak lelaki yang tadi. Ummu Aiman, tapati basa Aceh, hai mak si Aiman. Trok ureuëng Aceh uroe nyoe, nan peurumoh geuh Rohani, nan aneuk geuh Fatimah. Geuhôi keu peurumoh, hana geuhôi lé Rohani, geuhôi, hai mai Fatimah, keunoe kajak ilée. Itu asal mula menamai nama lakab pada istri-istri kita. Nan lakoe teuh Abdullah, nan aneuk teuh si Ismail. Watée tahôi, hana tahôi hai Dolah, tahôi hai yah Imae, keunoe kajak ilée. Nama aslinya Barakah binti Sa'labah. Mudah-mudahan kita akan bertemu dengannya di dalam surga Allah. Ka, peue lom bacut. Ureuëng kota Bani Sa'di jiôh deungon kota Meukah. Ureuëng nyoe 44 droe geutreun keunoe u Meukah geujak mita ureuëng-ureuëng inong nyang meulahirkan. 44 droe na roh ureuëng inong Halimatun Sa'diyah, mak susu Nabi nyang keudua. Gobnyan geujak ngon unta capiek. Lakoe geutukang bahu, geutiji, geutarek, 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 geutarek sampai trok kota Meukah. 43 droe teuk ureuëng inong nyang geujak ngon lakoe geuh langsong keudeh bak binéh Ka'bah. Pakon meunan? Karena ureuëng inong nyang meulahirkan geucok aneuk geupeuduek sampéng Ka'bah, di sampéng batu-batu berhala Lata dan Uzza. Geupeuduek aneuk di sinoe, geupeuduek péng inoe keu eungkoh jaga. Jadi ureuëng inong nyang awai troh geumita aneuk-aneuk miet nyang rayeuk eungkoh. Sampai tinggai aneuk miet nyang dit eungkoh. Ureuëng nyoe ka abéh geucok mandum geuwoe. Halimatun Sa'diyah barô troh teuka. Geukalon hana lé aneuk miet meusaboh pih nyang na di sampéng Ka'bah. Geukheun bak lakoe geuh, "Bang, tanyoe hana raseuki uroe nyoe, Bang. Neukalon, Bang, sapeue tan na, Bang? Paki, Bang?" Geukheun lé lakoe, "Tasaba-saba, Dek." Rupanya Halimatun As-Sa'diyah merupakan istri yang soleha. Maka harapan kamoe, kamoe lakoe-lakoe nyang na di gampông Siblah Coh nyoe, meuharab ureuëng inong nyang cinta keupada suami. Watée geupuwoe sesuatu lé lakoe keupada geutanyoe beugeumbira, hana geupuwoe sapeue pun beuseunang até. Hai mak, watée lakoe geudong bak pintoe geulakée idin, "Oh adindaku, engkaulah istriku, aku cinta kepadamu. Bagaimana mu juga? Aku juga I love you too, suamiku." Geukheun lé lakoe, "Dek, lôn jak mita keureuja, Dek. Abang jak keureuja, Dek, jak mita nafakah, Dek, lôn puwoe keu gata dan keu aneuk-aneuk tanyoe, Dek. Doakanlah aku, Dek, supaya aku di jalan hana meurumpok mara bahaya, Dek." Tabeuet jaroe di hadapan lakoe teuh, "Ya Allah, ya Tuhan lôn, beutrok geujak lakoe lôn geumita raseuki, beutrok geujak, beutrok geuwoe, bék geuteumeung bak rumoh janda gob, ya Allah, beutrok geuwoe." Bék takheun nyan doa keu gobnyan geuteupeue ateueh. Ideh lam kama teuh baru takheun doa nyan. Watée geujok jaroe tacôm, tabalek-balek. Bék jaroe gob galak tacôm, jaroe lakoe beuleue tacôm. Nyang tanyoe kon jaroe teungku seumeubeuet teuga, watée trok jaroe lakoe geujok, ah, meukurab luwah ku ikei. Adak kurab-kurab payah com. Cit kalon kitab Yawaqit wal Jawahir kiban geupeugah huköm inan. Apabila sidroe lakoe jiwoe dalam keadaan jiteubiet silé lewat ôn punyueng. Ka teubiet silé leumang reunoe teubiet. Geubeudôh ureueng inong geujak bak keudè, "Bang, na pipèk sikrek?" "Keupeue keuh?" "Kunak ruam ayah tanyan." Peuteubiet nan. Bèk neuuet najih. Meunan lah kira-kira, dub nan geupeulaku lé ureueng inong, gohlom glah huköm takzim keu suami. Hai mak, huköm tagun bu soe tugaih lé? Ureueng inong. Seumeurah? Ureueng inong. Peugleh rumoh? Ureueng inong. Tagun kuah? Ureueng inong. Deungoe ureueng agam. Tanyoe dalam huköm, ureueng inong wajéb tatanggong nafakah lahé batén. Lahé nyan baik segi pakaian, segi rumah, segi makan, segi keperluannya istri menurut kebutuhan nyang tanyoe mita sehari-hari. Adapun batin itu yang pertama ilmu agama, bukan saja di kamar mantong, bèk takheun batén. Ileumèe agama hana tapeurunoe, glah nyoe han glah jéh. Wajéb terhadap suami geupuwoe makanan keu peurumoh, u rumoh. Lôn tanyong bak droen hai mak, nyang geukira makanan breueh peue bu? Breueh peue bu? Na tom neupajoh breueh? Nyang neupajoh peue? Bu, nyang geupuwoe breueh. Artinya, kita suami tidak sempurna memberikan hak nafkah lahir kepada istri. Karena yang diberikan makanan yang belum bisa dimakan. Geubeudôh ureueng inong geucok breueh geuramah. Geutagun apui geumasak sehingga jeuet keu bu. Artinya istri mendapatkan pahala rot segi toh menyempurnakan nafkah suami yang belum sempur. Berarti sama dengan hukum tagun bu bak ureueng a. Nyang mulai singoh bèk tagun. Ngak geuta. Ha, bèk tagun jinoe. Nyang ka neupeulaku, neupeulaku laju sebagai takzim kepada suami. Neuseumeurah, neuseumeurah laju, bèk watèe trok siluweue li meukumat geutah kareh, lét mai geulakoe paléh nyoe geujak nyoe geupakèk. Jra kèe-kèe teupluek kulét-kulét. Itanyoe peubuet laju, até beuridha. Pakaian barô-barô hai mak nyang geubloe lé suami, bèk meucéh neusôk watèe nyang intat linto ngon prèh dara barô. Sigoe-goe watèe neuseumeurah bajèe lakoe, pakèk bajèe nyan. Tasôk bajèe beumantap, le taboh lipstik, taboh bak bibi, taboh cilak, ôk-ôk ka mantap, jilbab ka na, ka lagèe ibu PKK, geutanyong lé lakoe. Pat nyang intat linto uroe nyoe, kon hai cubang, puci, jak magun. Singoh lagèe nyan cit, hai, ka barô lom goe, pat prèh dara barô uroe nyoe, hai cubang, kujak geumeusok. Kujak seumeurah. Kujak sampoe brôh, ilakoe, ma, nyan lagèe nyan barô beutôi, bèk watèe intat linto sagai tari di rumoh, jeuet ngon bajèe partai nyang beukah geutiek. Ka teupèng lagèe bu hana ampeuen. Nyan lagèe nyan jih pakaian nyang tasôk tajak u luwa, i rumoh tasôk sigoe-goe. Neukalon uroe nyoe, malam peurtama geuwoe bak tanyoe lakoe nyan kama kan servis habéh nyan. Ban geubuka pintoe, ubena minyeuk angén nyang meukat di meurdu mandum tabloe. Tasemprot. Ukuran nyamok di dalam hana payah pakai ubat nyamok, ngon nyan maté. Ban tamong dan dum. Assalamualaikum ya Baba Rahmah. Waalaikumsalam ya Saidal Amin, imam buka pintu. Wangi that-that kama geukalon geutanyoe tasôk bajèe piyama. Ka teuéh ateueh kama tapreh, "Bang, come here. Mari sini, Bang." Geuwék lakoe, "Oh, kau beautiful." Geugrôp ju ateueh geutanyoe. Nya, geutuwah bak dho teuh, geutuwah bak bibi teuh, sira geubaca doa. Nyan na doa tuwah nyan, bèk neutuwah-tuwah mantong. Neubloe kitab i keudè bab jimak, inan ubena na mandum kitab. Nyang keujeuet aneuk muda beuet sabe-sabe aneuk muda, nyang tuha beuet sabe-sabe tuha. Bèk meusapat-sapat. Kadang na aneuk muda ineuk teumanyong na yah lam kawan, ateueh yah keunong. Kheun lé aneuk muda, "Teungku, ilôn keuneuk teumanyong." "Ha, peue?" "Teungku, meuseu na ayah ngon mak hana geuseumayang, nyan peue mak peue ayah?" "Ayah bui, ma bui," kheun teungku. Geudeungoe lé haji-haji, "Nyan keupeue kheun keu kèe?" Abak yah hana geuseumayang rumoh. Pisah, pisah. Aneuk muda sabe muda, ureueng tuha sabe ureueng tuha. Nyan meunan jih nyang beutôi. Nyan deungoe lé. Takzim kepada, watèe suami geuwoe geupuwoe beulanja, sapeue tan geupuwoe tajeungeuk, "Ya Allah, ata sot lom geupuwoe goe." Hai geujak ngon jaroe kosong, geuwoe ngon jaroe kosong, ka tasot geukheun. Bèk beungèh-beungèh neuh. Neupreh ilèe peue geukheun ilèe lakoe tanyoe. "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam." Oh, ma jeuem ka lewat keu nyoe. 0004. Awai mantong, bagi droen awai, lôn ka teulat nyoe. Boh deungoe, bèk treuk. Taeu hana geupuwoe sapeue. "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam." Buka pintoe. "Bang, hana neupuwoe sapeue, Adinda? Kumita na, kusaha na, hana raseuki uroe nyoe." Tajaweueb lé, "Bang, Allah ka lheueh geubi baroe, barosa ka lheueh geubi lom, hana geubi uroe nyoe, kadang singoh geulipat ganda lé Allah, geugusuk dada lé lakoe." Ah, istri saleha, istri saleha, muphom agama. "Bang, na teuingat neubeuklam neujak lam teupông meugiloe ék leumo, kadang teumalam leumo meugiloe ék droeneuh." Meutuka-tuka. Geujaweueb lakoe, "Nyoe cit meunan." Neueu mata uroe sigoe-goe lampôh jih, sigoe lampôh nyoe, barosa ujeuen lampôh jih, uroe nyoe ujeuen di gampông geutanyoe, meutuka-tuka, Bang. Bang, neukalon jeuem ka poh 12, siat teuk ka rot luhu, neubeudôh neujak u mon, neujak manoe-manoe, tueng ié seumbahyang, meunan azan, Bang, neuseumbahyang laju, urusan makanan cot uroe pulang keu Adinda. Beudôh lakoe geujak manoe, beudôh geutanyoe buka pintoe likot, tabuka pintoe, tateubiet ju tajak u lampôh droe teuh keudeh, bak u lampôh gob. Tajak ngieng peue-peue makanan nyang jeuet tapeulaku. Ôn ubi kah atau lain sebagainya, meunan ubi, meunyo hana ubi, ôn laén, pokok jih makanan lah. Lheueh tatagun bu, ha, lheueh tatagun bu, tatagun kuah, peue-peue nyang mungken lah. Lheueh seumayang luhô, tahôi lakoe, "Bang! Oh, bang yang mirip Bang Shah Rukh Khan, marilah sini." Jih tapujoe lakoe tu walaupun hi Amitabh Bachchan. Hana peue nyan. Hana geukira upat nyan, seunang até lakoe. "Bang, jak keunoe, Bang. Hei aneuk-aneuk, abang duek sagoe droe noe, adék duek droe noe, si nyak duek wie-wie uneun, Bang. Bang, ci neubuka tutôp sangé, nyang ka na bu dalam." Beudôh lakoe, "Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma barik lana fima razaqtana wa qina adzabannar." Geubuka, bang geukalon bu lé masa itu. Meutuléh beuntuk "I love you". Ya, bak-bak asap itu biak tanya lagèe bak iklan TV. Geu lam kuah. Nyan kuah leumak? Nyoe, Bang. Ah, nyan peue kuah tatagun keu kuah leumak? Tajaweueb nyoe, Bang. Meunurot droen pih hana neupuwoe beulanja, ali nyan ilikot pih hana gulée, nyan ban ôn keurundong kupeulemak. Keu lakoe, ka pike keu kaméng. Hana peue neupajoh, Bang. Meukaméng geutanyoe pih baroesa pajoh teuga lom, neupajoh teuga droe-droe bacut teuk. Nyoe lam cupé peue? Nyan bang lôn kupho u bunoe kupeugah kuah leumak, nyan hana kuboh, nyan peue? Keureumeung. Hai kupeugah-peugah keureumeung, mangat bang, ka lôn kuboh Ajinomoto ngon Masako dalam. Boh-boh ju keudeh. Boh teuh bu. Cok bu peuduek lam pingan, cok keurundong peuduek di bu, cok keureumeung peuduek di keurundong. Ka tabuliet-buliet ubé nyoe. Bang, buka mulutmu biar aku culok bu di keurabai ku. Ya, kan? Ah, watèe keuneuk ha lé lakoe, keu lakoe, ho ka preh lé. Eungkot hana goe. Tinggai tanyoe, nyan nyang ka paloe. Bang, bak kalender 2018 na gamba eungkot. Ya, tapriek laju, tagantung ikeue geuh nyan, bang, sira na abu neukalon deungon eungkot nyoe. Neupeurasa-peurasa deungon neupajoh eungkot nyoe, geumamoe ureueng keurundong. Ikheun lé kaméng, kok paléh apa nyang pajoh takée. Di ureueng sampoe rumoh hana iteupeue. Hana iteupeue rumoh tanyoe hana sapeue na, pakon istri saleh. Begitulah salehah Halimatun Sa'diyah geukheun lé lakoe geuh. Hai, hana bak kota, hana sampéng Ka'bah, yak takwet keudeh. Kadang na bak rumoh. Beudôh geujak teutôp rumoh. Adak bahasa tanyoe, "Halo, seupada, seupada, seupada." Awak tanyoe hana assalamualaikum lom. Ha, soe na ureueng dalam? Rupa jih na saboh rumoh nyang meucahya putéh lagèe hu lampu Philips nyoe malam nyoe. Geukheun bak lakoe geuh, "Bang, nyan na lampu keunan, lampu Philips, peue na genset keunan? Atau ka udép PLN lakoe nyan?" Kon cit ka jak ilèe, nyan hana udép sapeue nyan. Troh keunan, tôp pintoe. "Halo, ada orang di dalam, saya di luar." Geujaweueb lé ureueng dalam, "Halo juga, saya di dalam, siapa di luar?" "Ah, di luar Halimatun As-Sa'diyah beserta suami dari Bani Sa'ad atau Bani Sa'di." "Oh ya, saya di dalam Aminah serta, ya, hana, serta Barokah, Ummu Aiman." "Ada apa hajat anda kemari?" "Hajat kami, kami ingin mengambil anak untuk kami susui di pegunungan sana." Geukheun lé, "Oh, meunyo meunan buka, buka pintoe, nyan ka troh ureueng nyang mita." Tamong u dalam. Meunan geutamong u dalam rumoh, Halimatun Sa'diyah geukalon muka Nabi, pam, pansan. Geupeugah lé lakoe, "Ka beudôh, ka beudôh, ka beudôh." Pakon pansan? "Cukôp tari si nyak nyan. Cukôp lagak ai. Sampai han sanggob lôn kalon, cukôp galak aku." Geutanyong, "Siapa namanya?" "Muhammad." Buk pingsan lom. Geupeugah lom, "Pakon ka pingsan gohlom?" "Hantom kudeungoe nan nyan. Cukôp lagak." "Oh, meunan nyoe." Geutanyong lé Aminah, "Jadi ureueng droeneuh jak keunoe, neujak cok aneuk lôn nyoe?" "Nyoe, hai rencana taneuk bi susu keudeh daerah jih kan, Bani Sa'ad. Cuman ka lheueh lôn jak binéh Ka'bah hana aneuk miet lé meusaboh pih. Tabé cok lé awak nyoe, awak nyoe pih hana bagi-bagi keu lôn. Cukôp kriet-kriet awak nyan ipuplueng laju. Mai lôn teulat kujak, sabab keuleudée lôn capiek siblah. Lakoe tukang bahu ma pajan troh." "Oh, meunyoe meunan meunoe." Geukheun lé Aminah, "Na nyoe pat si nyak lôn Muhammad, tapi beuneuteupeu hai Halimah, aneuk lôn yatim lam kandungan. Meuninggai ayah jih. Harta hana sapeue na." Karena aneuk Muhammad kan yatim. Nabi Muhammad, hai Teungku, aneuk nyang yatim. Lagi miskin, hai Ummi, harta neuhana. Malengkan nyang na, hai Teungku, harta neukeubah. Sidroe jariah, hai Ummi, limong boh unta. Limong boh unta sagai geukeubah lé yah, ka abéh lôn beulanja untuk kehidupan lôn sehari-hari, supaya aneuk lôn ngat sehat dan lain sebagainya. Sapeue hana. Kiban cara aneuk cok? Geujaweueb lé Halimatus Sa'diyah, "Hai Aminah, demi Tuhan yang menciptakan langit dan bumi, aku sangat suka kepada anakmu, dia begitu tampan. Aku sangat mencintainya. Uroe nyoe, hai Aminah, ubena aneuk-aneuk miet laén hantom kupeupré, demi anakmu yang namanya Muhammad, aku free-kan ongkosnya." Ka pré ongkoh mak Nabi Muhammad. Di mak Nabi cukup seunang, sabab hana ngon geubayeue. Cok geugendong geubi susu. Ha, geubi susu. Ho ka geulah ngon praktek. Oh ya kuah. Alah, jeuet praktek nyoe meunan. Alah, ngon nyoe mantong. Nya, meunoe. Geubi susu. Oh, keunoe ulèe. Nya, ulèe. Di gobnyan siblah liem lagèe triplek. Ham suji rata. Geubi keunoe. Ha, mak Nabi Muhammad sigohlom geujép geubalek keunoe. Keu payah atra nyoe, cok kuah keunoe saboh. Geubi keunoe. Ha, geutem geubalek lé, geubalek lé. Tiga kali Nabi Muhammad berbalik ke sini, tumbuhlah itu punya dia. Wap, ibeudôh. Geujeungok lé lakoe. Nya, ka na dua. Ka seunang até geuh lakoe-lakoe geuh? Keu ka seunang até, ban seunang até. Itu namanya irhas Nabi Muhammad. Sehingga geupuwoe. Watèe geupuwoe, geuék Halimatus Sa'diyah ateueh keuleudèe capiek, geupeuduek Nabi Muhammad ateueh keuleudèe. Meunan ék Nabi ateueh keuleudèe, wap, puléh aki keuleudèe. Geukheun lé peurumoh geuh, "Bang, neuék droe-droe keunoe, aki keuleudèe ka puléh lom." Jipeuplueng lé keuleudèe leubèh plueng bak kuda. Lagèe suku helikopter keudéh. Iplueng cukup teuga. Lagèe Ferrari plueng leubèh bak nyan. Plueng. Ilewat bak kayèe nyang maté, iteumah keumbali. Ilewat bak kurma nyang maté ôn, iteumah ôn lom. Ilewat bak kurma nyang na ôn nyang hana boh, iteumah boh lom. Ilewat bak krueng ie, beutôi, mon nyang hana ie, iteumah ie lom. Na kaméng saboh imeusadeue bak peuleupeuek kurma. Cukup pijuek kaméng nyan. Oh, takalon dari jiôh, hana turi kaméng, hana turi peuleupeuek kurma. Sama iwai. Geulewat Nabi ateueh keuleudèe, lewat. Nyan kaméng nyan nyang pijuek nyan, rayak pruet jih. Aneuk jih pisu. Troe kaméng-kaméng laén lewat lahé na rahmatan lil alamin, nyang keu Islam dan keu binatang rahmat. Puwoe keudéh geususu lé Halimatus Sa'diyah. Gobnyan na geupeulara binatang, binatang beureugon sabé maté. Watèe Nabi Muhammad na sajan gobnyan ubena binatang mandum dalam keadaan sehat, panen gobnyan. Bak saboh uroe trok malaikat geujak cok Nabi untuk geujak operasi dada, geupinah peunyakét-peunyakét nyang hana gèt, peunyakét khianat, iri, dengki nyang na dalam dada. Geupeupinah lé malaikat, peunyakét nyan peunyakét nyang na dalam hati. Geuoperasi lé malaikat, malaikat adalah makhluk yang gaib yang tidak bisa dilihat oleh mata. Sedangkan geutanyoe na cit peunyakét nyan dalam hati. Meunyoe kira uroe nyoe tajak bak dokto nyang terhebat di dunia, tayue pinah peunyakét nyan, mampu atau tidak? Tidak. Kenapa? Karena manusia dia, bukan malaikat. Ngon peue tapeugleh até? Ala bizikrillahi tatmainnul, dengan zikir, dengan mengingat Allah, maka hati geutanyoe akan tentram, akan damai dan bersih hati kita. Beukayém kalimah la ilaha illallah tiep uroe, tiep saat, kutika. Karena ia geukalon ka ipeuplueng lé ureuëng pungo, karena hana geuteupeue nyan Jibril. Lheueh geupuwoe Nabi Muhammad, geujak intat balek Nabi Muhammad bak mak aneuk, karena ditakutkan datang kali keudua han ipuwoe lé. Sehingga ka keuh hana lé sajan Halimatus Sa'diyah, geupeulara lé mak Nabi serta ibunda yang kedua, Barakah binti Sa'labah. Nyan, kamoe soe peuet droe Nabi, mak Nabi? Aminah, Barakah binti Sa'labah, Suwaibah, Halimatus Sa'diyah, dan kesembilannya ibu mertua Rasulullah. Mudah-mudahan keempat-empatnya kita akan berjumpa di dalam syurga Jannatun Naim. Harapan kita bersama, dengan momentum Maulidi Rasul, tingkatkan ibadah tanyoe. Tanyoe mandum na dosa, lôn na dosa, droe na dosa, jangan sampai dosa kita Allah nampakkan kepada manusia lain. Sigohlom nampak dosa nyan, mari kita taubat nasuha. Taubat ngon Allah Taala rot segi ibadat, nyang taubat sembahyang, qada sembahyang. Nyang tinggai puasa, qada puasa. Nyang dosa ngon manusia ngon lidah lakée meu'ah, nyang ka lheueh tacok tagob tapulang. Insya Allah Taala, pintu taubat akan selalu terbuka untuk kita. Sigohlom abéh doa leubeh gét bèk neuwoe, karena amanah bunoe han geubi woe sigohlom lôn treun. Meunyoe biet-biet neutreun, ya Allah, bak geuwoe beucapiek gaki. Lôn keuramat macam-macam. Nya, duek, duek pesan. Beudôh lom tu. Au kheun. Beuet jaroe tameudoa, lôn nyang kheun doa, droeneuh nyang baca amin. Dak ék jeuet tabuka kitab Sirus Salikin, talop bab doa. Di sinan leubeh gét tapeujamkan mata. Cara beuet jaroe na lhée macam. Yang pertama, angkat kedua tangan sehingga terlihatlah putih ketiak kamu oleh orang lain. Ha, nyang putéh, nyang putéh ketiak, nyang itam-itam bèk nak beuet keudéh. Ha, beuet beumanyang. Hana meunan sejajarkan dengan bahumu. Setidaknya di hadapan matamu meunoe. Ha, lagèe ureueng jak u Arab meunoe meudoa. Ha, pet mata, tapeujamkan mata, ngat teuhah mata batin. Karena meunyoe mata nyoe keumalon, mata boh nyan taeu sehingga hana khusyuk. Pet mata, buka mata batin, hilangkan segala persoalan. Pakon Teungku tapet mata ban dua blah meunoe? Secara akai taeu, ureueng tembak tupèe, geutembak tupèe, tupèe teuh bak u ngon budi angén. Tupèe ata deuh, ata deuh payah geupet siblah, nyang hana deuh ban dua blah payah pet. Na'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin, wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabi ajma'in. Allahumma ighfir lana dzunubana wa dzunuba walidaina warhamhuma kama rabbayana shaghira, wa li jaddina wa li jaddatina wa li ustadzina wa li masyaikhina wa zaujina wa zaujatina wa li abnaina wa qarabatina wa li ikhwanina minal muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minati ya rabbal alamin. Ya Allah, ya Rahmanu, ya Karim, ya Tuhan kamoe, neupeuamphon desya kamoe, ya Allah. Desya jaroe, desya gaki, desya bibi ngon desya mata, desya uroe ngon desya malam, desya deundam ngon kaum lingka, desya hati nyang tersembunyi, beuneupeuamphon, ya Rabbana. Ya Allah, ya Rabbun, ya Tuhan kamoe, neupeuamphon desya keudua ureueng syik kamoe, ya Allah. Ureueng syik kamoe nyang mantong na sajan kamoe, ya Allah. Nyang dalam keadaan sehat dan dalam keadaan sakit, ya Allah. Ureueng syik kamoe nyang sakit, ya Allah, neupeuhilangkan segala peunyakit ureueng nyan, ya Allah. Ureueng syik kamoe nyang dalam keadaan sehat, neubi beureukat sehat geuh nyan dalam ibadat, ya Allah. Andai kata neupeubisah nyawöng deungon tuboh ureueng syik kamoe, neubi, ya Allah, beumati dalam rahmat Droen, ya Allah. Ureueng syik kamoe nyang ka neutinggaikan donya, nyang hana sempat bertemu deungon kamoe, ya Allah. Desya kamoe kadang jai ngon ureueng syik kamoe, ya Allah. Nyang hana sempat kamoe lakée meu'ah masa udeb droeneuh nyan, ya Allah. Kamoe deuet ureueng syik kamoe, ya Allah. Kamoe banding-bandingkan ureueng syik kamoe deungon peurumoh kamoe, ya Allah. Lheueh kamoe meunikah, ya Allah, kadang kamoe tuwoe keu ureueng syik kamoe, ya Allah. Kamoe puwoe makanan keu peurumoh kamoe dan keu aneuëk-aneuëk kamoe. Tapi ureueng syik kamoe, kamoe tuwoe, ya Allah. Hana kamoe peutaba keu ureueng syik kamoe dalam keuadaan deuk geudeuk dalam kama, ya Allah. Ya Allah, ya Rahman, neupeuamphon desya ureueng syik lôn. Neupeuamphon desya lôn. Neupeuamphon desya kamoe. Neupeuamphon desya ureueng syik kamoe, ya Allah, ateueh segala desya nyang kadang geupeubuet masa udeb lam donya. Ya Allah, ya Rahman, deungon beureukat janjongan Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam, neubi, ya Allah, ureueng syik kamoe nyang na dalam kubu, neupeujroh droeneuh nyan, ya Allah. Neujadikan kubu ureueng syik kamoe saboh keubon daripada keubon syeuruga. Bék neupeujeuet, ya Allah, kubu ureueng syik kamoe lubang neuraka. Ya Allah, deungon beureukat Maulidin Nabi sebagai tanda cinta kamoe keu ureueng syik kamoe, sebagai tanda cinta keu Droen, ya Rasulullah, sebagai cinta kamoe keu Droen, ya Allah, hana laén Tuhan nyang kamoe seumbah keucuali Droen, ya Allah. Apabila ridha Droen, ya Allah, ateueh peue nyang kamoe peulaku nibak malam nyoe, bri lé pahala nyoe keupada keudua ureueng syik kamoe, ya Allah, keupada suami-suami kamoe nyang geutinggalkan dunia, keupada istri-istri kamoe nyang ka neutinggalkan dunia, meunan cit sanak famili dan aneuëk kamoe, ya Allah. Ya Allah, ya Rahman, gurée-gurée kamoe neupeuamphon desya, kadang khilaf, ya Allah. Hana sempat kamoe balah jasa gurée-gurée kamoe, ya Allah, keucuali deungon doa dan deungon ampunan Droen, ya Allah. Ya Allah, po lôn Rabbi, ya Ilahi, po lôn Allah. Neubi até kamoe beusabe suci, sabe-sabe ingat keu Droen, ya Allah. Ya Allah, po lôn Rabbi, ya Ilahi, po lôn Allah. Neubi kamoe bandum umat Muhammad maté di dalam rahmat malam Jumaat buleuen Ramadhan. Ya Allah, po lôn Rabbi, ya Ilahi, po lôn Allah. Uroe kiamat leupah that tutong beugeupeulayong lé Rasulullah. Ya Allah, po lôn Rabbi, ya Ilahi, po lôn Allah. Neubi kamoe mudah raseuki, hareuta suci neubi, ya Allah. Ya Allah, Nurul Hayati, neupeusuci tuboh anggota. Beujiôh khianat, iri ngon dengki lam até kamoe, ya Allah, bék meubenci sesama saudara. Ya Allah, ya Salam, asoe gampông nyoe beuneugaséh, beuneusayang. Neubi bahagia donya akhirat, neubi seulamat iman di dalam dada. Ya Allah, ya Salam, ureuëng nyang hadir bak teumpat nyoe, ya Allah, beuneugaséh, beuneusayang. Neubi bahagia mulia donya akhirat, neubi seulamat iman di dalam dada. Ya Allah, ya Latif, Droen, ya Allah, nyang Maha Peungaséh. Neupeupuléh, ya Allah, segala peunyakét droen, ya Allah nyang Maha Peungaséh. Ya Allah, ya Rahman, hana teumpat kamoe meulakée, hana teumpat kamoe geumadé keucuali bak Droen nyang Maha Peumurah lagi Maha Peunyayang. Ya Rasulullah, neutueng kamoe, ya Rasulullah, beujeuet keu umat Droen, ya Rasulullah. Ya Allah, ya Rahman, beuneutueng kamoe beujeuet keu hamba Droen, ya Allah. Bék neupeujiôh dan neupeupaleng, ya Allah, ateueh pandangan Droen keupada kamoe di Yaumil Mahsyar. Ya Rasulullah, kamoe harab bak Droen, ya Rasulullah, sibagai syafaat di Yaumil Akhirat. Beuneuturi kamoe, ya Rasulullah, di khalayak ureuëng ramé nyang Allah bangkitkan lam blang padang mahsyar. Beuneuyak tueng kamoe, ya Rasulullah, neuteurimong kamoe, ya Rasulullah, bak timbangan mizan. Meuseulamat kamoe, ya Rasulullah, pada titi siratal mustaqim. Andai kata, ya Rasulullah, kamoe meuninggai dalam keuadaan meubawa desya, kamoe meulôb lam neuraka, ya Rasulullah, neuyak tueng kamoe, ya Rasulullah. Bék neupeukeukai kamoe di dalam neuraka Jahannam. Nyang han ék kamoe theun seu-uem neuraka, ya Allah. Nyang han ék kamoe theun seu-uem di donya leubeh-leubeh di akhirat, ya Rasulullah. Neupeutamong kamoe, neupeusajan-sajan Droen, ya Rasulullah, dalam syeuruga Jannatun Naim. Ya Allah, ya Rahman, bék ilée meupisah tuboh ngon nyawöng kamoe, sigohlom roh kamoe dalam golongan taubat nasuha. Kamoe sadar kamoe hana patôt tamong syeuruga dan kamoe han sanggob meutheun azeub neuraka. Neujadikan, ya Allah, mata kamoe nyang na tem pandang Al-Qur'anul Karim. Neujadikan, ya Allah, punyueng kamoe nyang tem deungoe kalimah azan. Neujadikan, ya Allah, dhoe dan idong kamoe nyang tieb uroe dicom tika musalla. Neujadikan, ya Allah, lidah dan suara kamoe nyang tieb meugreb meuseubut kalimat Rabbana la ilaha illallah. Neujadikan jaroe-jaroe kamoe nyang tem meuseudeukah meubantu fakir ngon miskin, aneuëk yatim. Neujadikan gaki kamoe nyang tem meulangkah bak buet ibadah pujoe Droen, ya Rabbana. Allahumma ahyina bil iman, ya Allah, neupeuudeb kamoe ngon iman. Wa amitna bil iman, neupeumaté kamoe ngon iman. Wahsyurna ma'al iman, neubangkit kamoe uroe kiamat seureuta ngon iman. Wadkhilna jannata ma'al iman, neupeutamong kamoe dalam syeuruga deungon iman nyang kamoe mé masa udeb dan kamoe mé masa maté, ya Allah, deungon beureukat la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabi ajma'in. Walhamdulillahi rabbil alamin. Bék ilée neubeudôh sigohlom abéh seulaweuet. صلى الله وسلم على النبي سيدنا. الله صلى الله وسلم على النبي سيدنا محمد وآله وصحبه أجمعين. Mudah-mudahan peue nyang tanyoe peulaku nibak malam nyoe beudalam ridha Allah. Amin ya rabbal alamin. Lôn lakée meuáh pat nyang salah, keujanggalan, keusilapan, keukurangsopanan lôn tuan. Wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.